zoh zoh tlaiter ve. Tap in Se tu kan sak dingmi hi nangmah kan duh bik timi hla si lai. Nan zapi tein thazaang rak la u. Kan nunnak caah a herhmi thluachuah phunkip na ka pek. Sihmanhsehlaw thluachuah nakin petu Bawipa kan duh deuh. Jesuh ngaih ṭung loin mirum mi hna nun ka zoh ah ka ṭih tuk ke maw ka Bawipa, kei cu nangmah kan duh bik. Vawlei ah lawmhnak tling a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau Thianghlim nun a ngeitu hna i an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawng nak a ngeitu cu an si. Inn le lo ṭha zong na kan pek, chun le zan ah i dornak siseh, inn le lo ṭha nakin petu Bawipa kan duh deuh. Jesuh tel lo inn le lo ṭha cu heu hmete an hluan e. Ka ṭih tuk ke maw ka Bawipa, kei cu nangmah kan duh bik. Vawlei ah lawmhnak tling a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau Thianghlim nun a ngeitu hna i an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawng nak a ngeitu cu an si. Ihkhun ṭha ṭha le puanvut ṭha tampi zong na kan pek ko. Sihmanhsehlaw cu hna nakin petu Bawipa kan duh deuh. Jesuh tel lo ihkhun ṭha le puanvut ṭha tang i zong ah merem kho lo maw ka Bawipa, kei cu nangmah kan duh bik. Vawlei ah lawmhnak tling a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau Thianghlim nun a ngeitu hna i an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawng nak a ngeitu cu an si. Van le vawlei zeizong vialte nakin nang kan ngei ahcun. Ka hna a ngam ka lung ai lawm ro lakah ro sung Jesuh ka damnak le nunnak na si ka fimnak le ka thiamnak ka thianhlimnak le duhnunnak ka Bawipa Jesuh na si vawlei ah lawmhnak ding a ngeitu hi sui le ngun in a rungmi an si lo thlarau thianghlim nun a ngeitu hna i an tilawmhnak cu chaw in caw khawh lomi vanlawng nak a ngeitu cu an si. Thlarau thianghlim nun a ngeitu hna i an tilawmhnak cu chaw in caw khawh lomi vanlawng nak a ngeitu cu an si. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka lawm. Hello, hello. Okay, aw ṭha. Se hmasa bik ah hika hin Religious and Political Voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi hika hin kan far le nan hmuh hna bantukin Lawngtlai lei in a rak rami kan far le he tuzan ah biaruahnak special kan nei hna lai. I tuzan kan biaruahnak cu phundang deuh te si lai i annih zong hi a thla thla in state dang state dang ah khual an tlawng i an tha zong ba. Cucaah cun tuzan kan biaruahnak hi cu relax nak ah anmah zong thinlung i damhnak ah tiin tuzan hi biaruahnak kan nei hna lai i ramkhel kong bia te pawl zong thuk thuk cu tuzan cu kan hal lai lo mu le nuamhnak te tu in tuzan cu caan kan hmang hna lai timi te kha hika hin ka van chim duh hmasat mi kha si. An kan ngaitu, an kan rak zohtu nan cungah kan i lawm. Atu kha a hmasa bik ah khan hika hin Chin te nih fungkhat an kan van sak piak hmasat i Chin te cungah khan kan i lawm i atu hi kan program hi tuzan hi hla zong tam deuh sak cu kan duh na tiin tuzan hi fungkhat cio hrawnghrang maw an kan van sak piak te lai. Chin te tu nih hin tam deuh an kan van sak piak la le. Cun a ngaitu lei nih khan koi hika hin caption kha tuzan cu mah hihi tlawmpal te kan biaruahnak thawk hlan te ah khan ka van langhter ta lai i kan farle hi Mizoram in a rak rami an si kan kan miphun dothlennak caah tiin an caan pek in an caan an kan hman piak an sining vialte pek in thaizing zong hi an i manh ko ṭheo lai kan ti le caan sau deuh te hla zong kan sa lai kan ti na tein ruah lo piin atu hi thaizing hi khual tlawng ṭhan ding an si. Kentucky lei ah kal ṭhan ding an si. Kentucky ah khan caan hmang ṭhan ding an si. Le an dirhmun hi kan zoh hna tikah hin ralkap ciammam bak khi an lo ve ko. Thaizing khoika dah kan kal la le thaizing khoika dah rawl kan ei la le timi zong khi anmah le anmah hmanh khi ai thei lomi bantuk dirhmun in an um. Mah cucu si i kan van chim duhmi cu anmah zong Mizoram tein a rak rami an si i tuzan cu kha hika hin kan force hna lo a dang bantuk in atu lio bantuk i fan kan kawlmi bantuk a si lo le keimah tu nih ka thinlung ah a um i hi bantuk kan miphun le ram caah a cawlcangmi a caan ai pemi hi dawtu pakhat pahnih tal cu nan um lai i nan thinlung chung te ah bawmh a duhmi te zong nan um kho men timi kha ka ruah caah khan kha bantuk i thinlung a neimi hna nih pek a duhmi nan um sual ah ti tu ah khan ka open mi tu kha a si. Nan pek lo zongah a poi lo. Star zong in nan pek khawh a si ahcun pek khawh a si. Zile zong in nan kuat duh si ahcun hika te hin ka phone number te ah hin kuat khawh a si. Natein mah hihi cu nan thinlung a um lem lo ah khan cun pek lo zongah khan a poi lo. Atu zan cu anmah relax nak ding tu ah khan caan kan hmang lai timi te tu kha ka van chim duh i natein nan dawt i nan thinlung um si ah khan cun hika hin zile te zong khan van kuat khawh a si i atu lio cu aho paoh kan harsa cio hna i thawh le bur hi a tam tuk caah khan cucaah cun ahohmanh kan i by force hna lo asinatein a thinlung ummi nih cun tam zong a si lo fanghra fangkul ti bantuk tete zong khan nan duh si le zile te zong khan nan kuat khawh star zong ah fang hnih fang nga fang hra ti zong nan tuah khawh kha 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 keimah zong nih laksawng tu zan ah ka pek hna lai i an zate in kha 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 ai tluk tein khan kan pek ko hna lai timi te kha aho ho nan request zong ah ai ruang te tu in ka pek hna lai mah kha kha thil kal ning man se lai i thinlung ummi nih cun mah te kha nan thinlung a rak um seh law timi te kha van chim hmasat ka van duhmi si. Cuti si ahcun atu cu hi kan farle hi an sining fiang deuh kan theih khawh nakhnga ding caah khan hika hin kan van thok lai i kei zeilo hi cu Mercy hi cu cu hlan ah khan ka tuah cang i vei intro kha tam tuk zong nang kha cun nai tuah lem lo zong ah khan a poi lem la lo mu. Hika lei tu hin Chin te nih hin van kan thok piak seh la. Chin te lei hin kan van thok la le Chin te nangmah na chuahkehnak na nu le na pa ti bantuk atu na khuasaknak ti bantuk te khan a tawi tein khan mu theihternak te kha van kan neih ta la. Si ka lawm tuk. Ka min chim la ma? Ka min cu B Lalṭha Chin Sang. Ṭha i Chin te tiin kawh khawh ka si i ka pa min hi Kil Er a si, ka nu min hi Dawt Cing, Fambawl, ka pa hi Bual Teng si i khua te chim hau ma? Khua na khua zong chim ko kan i theih deuh nakhnga na phun zong kan chim ko he. Ka pa ka Bual Teng ka van ti tikah cun Bual Teng cu si ko la cu te. Le ka nu hi Sialam ka pa i an ka pa le ka pi le ka pu ka pa nu le pa hi Belhar ka pa le zong Belhar chuak an si cu te. Le Sangau pem mi an si. Sangau ah kan chuak kek dih hna i khua zong kan sa ko ka sa le atu keimah tu hi cu Aizawl ah ka rian ruangah ummi ka si. Aizawl khuasa liomi ka si. Aizawl ah na um. Belhar le Sialam na phan bal maw? Phan. Phan bal ko te. Okay. Siseh kan i lawm. Sile hika hin kan u mah biak. Okay, ka lawm. Nai dawh tuk. Okay, ka lawm. Ah, mah hlan lio mi ma biak lal biak chung i kha ka si ko. Cun ka khua hi Lawngtlai a si. Cun ka pa hi Robuai a si le ka nu hi Saingur a si. Cun ka phun hi Bawitlung ka si le US kan van phan ah hin Bawitlung pawl ka phun pawl mi hi an rak tlawm ve ngai ti hi ka theih le. Mah cu ruangah cun a ummi pawl tete nih kha cun ka chim ve u ṭa ka ṭa ding le nan far ka hong tlung ve le i theih hngalh hi a hmaan. Se se ṭha tuk te Bawitlung hika hin he Chinland Club Chinland Club i kan pu ber zong kha Bawitlung si ko kha. Kan i bochan bik mi. Se se ṭha atu he a tar hrim na tar kholo he fa pa zeizah dah nan neih cang? Fa hi pali ka ngei cang. Fa pali na nei te. Nu pa zeizah? Nu pakhat a upa cemmi si. Oh. Cun a nau le hin pa pathum an um. Oh, nu pakhat pa pathum. Se se. Kan i lawm. Mercy tawi tein va intro tuah lio ah hin van tuah ve ta ko ha. Ka lawm. Kei hi Mercy Remsang Muan ka si le ka min cu cunin ka pa min cu Zet Mang Hlut a si. Cunin ka nu cu Zing Meng Hrang Nu Chung a si. Keimah ka phun cu Zathang si. Cunin ka hometown cu Lawngtlai si. Ka chuahkehnak hi Sangau a si. Kan unau pathum kan si. Kei milai ka si. Naupa ṭafang khat ka nei. Cun ka u ka u cu va nei cang. Lawngtlai ah kan chungkua kan dihlak tein khuasami kan si. Nang cu va ka ngei rih lo na ti duhnak ma? Ka ngei lo hrimhrim. Ka nei bal lo. Na ngei rih lo ti. Okay, vei atu hi ka nan um lio te hin tlawm pa van, van kawl pah ko mu. Ah. Kawl la lo. Nak set lo. Mercy Mercy holh dan he ti la lo, to la lo, ti la lo, ti hrawng hrang. A hro in ai hro mi hna ma a lawh pah ma. Sweet lo tuk cang. Ah, a bia chim dan he ngeih nuam ngai cu he Mercy he. A pawng ah nan um si ahcun vei nan kaltak siang ti lai lo. A bia chim he sui song hmuh nei kawl holh kan chim ahcun. Okay, cuti si ahcun kha atu he video pakhat ah hitin kan zaten kan langh tikah hin hika hin hla an sak duh tik a si ah song maw hika hin zapi biachim tikah hika hin audio kha te hin adjust kha hika hin ka van tuah pah chom lengmang lai i mah kha a ngaitu nih khan a ruah zia van kan thiam te u law timi te kha van chim ka duh. Atu hi hlasa pawl hi te biaruahnak zong ka tuah tawn hna i te. Cucaah cun hika hin tuzaan ah hin a hleikhun in hika hin kan u Mah Biak zong nih an kan telpi le hlasaknak lei zong ah hin anih cu advent mi a si cang le mu. Mah ruangah cun hika hin kan far le pahnih zong nih nan i cawn duhmi zong um kho men. Cun nanmah zong nih nan i nunpi mi zong um kho men mu. Cucaah cun minung kar kan hlannak ah hin zeidah kan dirhmun, zeidah kan tlaihtleng a si timi ti khi a biapi tuk ah khin kei cu ka ruahmi si. Mah nih khin hmailei kar kan hlannak, kan kalnak paohpaoh ah khan khuaruahnak kha belen kha an kan tuahter peng le mu. Cucaah cun atu hi zeidah nan nunnak ah hin nan i tlaih pengmi a si. Kar nan hlannak ah, bia nan chimnak ah siseh, rian nan ṭuannak ah siseh, hlasak nan vah nan cawlcanghnak ah siseh, zei hi dah tlaihtleng hrangah nan i tlaihmi a si timi ti hi mah te kha van hal kan duh hna i ka hin ka pawng i a ṭhumi Mercy nih hin vang ka let hmasat seh la. Kan nunnak Wait, wait, wait. Sorry. Ka hin kan u bik hika hin mah biak i in hin kan thok lai. Okay. Amah sin in hin experience kan van ngai hmasat ta lai. Hello. Oh, kan lam kipi kan i bochanmi cu Bawi Jesuh Khrih hi si. Kan kan chiat kan ṭhat zongah kan fel zongah kan fel lo zongah zei kan kan si bantuk te hin Jesuh nih cun an kan dawt, an kan zaangfak. Cu ruangah cun a minung kan si le kan tlamtling lo. Sual che hna kan ngeih, ṭhat che hna kan ngeih. Natein a donghnak bik cu Jesuh ṭhiamṭhiam hi si. Si. Na tlaihtleng cu Jesuh pakhatnak timi si ko he. Si. Jesuh pakhatnak timi hla kha na van sak te hau men lai. Okay, kan i lawm. Cuti si ahcun Mercy te, zeidah na tlaihtleng si? Ah, Zeitindah ka ti la chim hmenh khi hau tak khin thai ti la. Hi bantuk dirhmun ah ka dirter kho tu cu keimah minung ka ṭhawnnak khi si lo, ka thiamnak le ka fimnak khi si lo. Bawi Jesuh Khrih thawng khi si. Le kai tlaih cemmi cu ka chung le zong nih an ka chimhmi, ka nu le zong nih an ka chimhmi khi cu Bawi Jesuh Khrih number one ah ka chiah peng. Ka hmai ka hmaisak cemmi cu si. Bawi Jesuh thawng i tuni tiang i a dir a cawlcangmi ka si tikah khin Pathian khi number one. Okay. Atu he Pathian lawngte nan ti number one lawngte ti dawh nan si ko he Chin Chin zong he ti ve ṭheo la Chin Chin nang te. Si a tawinak in ka chim ko lai ti. Atu dirhmun a ka phanhtertu cu Bawi Pathian hi si i minung kan si ve tikah hin khuamachel cu down caan khi lung dongh caan te hna zong kan nei ṭheo ko. Zei khi zeitin ka ti la a chim thiam tuk lo le keimah ka caah cun Pathian hi hmaisa bik cun ka chiah pengmi zong si ka chiah ka zong ka tim peng fawn. Le ka caah cun Bawi Jesuh hi si ko number one cu. Bawi Jesuh ka caah pakhatnak a si ko timi te he nan van sak cio a hau te ko men. He ka hen Zing Lian Thang nih nan nu nih an mak te lai a ti hoi cang he. Kan hmai ka um ko. Se kai lawm kai lawm. Khi te khin capo biatak in khin ang ka ti pah tawn le. A luan ciami caan te pawl hna khan ZFA te pawl concert hlasak thiammi pawl hna kha ka zulh tawn hna cu mu. Ka zulh tawn hna le nungak hna kha hmaan ka thlakpi hna cu. Ah, an nu nih mak te lai he an ti tawn le. Natein kan nu hi Pathian zaangfahnak tein kha bantuk ah khan a ka rak theih a ka rak theihthiam tuk ve le ti hi bantuk poah ah khan mu. Se kha kha capo in khan an kan van timi kha si kan i lawm. Cuti si ahcun hika hin kha hika hin atu ka van chim bantuk in khan thazaang chuah duhmi nih cun rak chuah te u law timi te kha remind kan pek hna. Le share zong kha kan bawm u law. Request nan duh si ahcun hla tam deuh an i sak piak hna lai. Cu lo si ahcun tuzaan hi thaizing khual tlawng ding an si caah khan tlawm tlawm deuh te lawng kha kan van sak piak ko lai i tuzaan hi cu relax bantuk tun khan caan kan van hmang hna lai i a herh si le capo zong ka van seihter te hna lai tu he capo ka van seihter te hna lai le ka zoh ka zoh hna le capo seih thiam dawh an si ko te an mui sam he capo seih ding a van i ready mu kei cu interview ka tuah hna poah ah hin capo ka seihter tawn hna le a ruang cu kha bantuk kha kan thinlung kha nuamhnak ding kha caan karlak tete ah khan tuah piak thiam kha rak tuah kha a rak biapi tukmi si. Kan zoh ko hna hi ua van ti tu khi si khi hi let ta. Mercy kha na nickname Sangzual a si maw? Hei ti hmanh. Keimah maw a ka hal ma cu? Mercy, na nickname cu Sangzual ma si? No, kan family kan cousin pawl kan yo dan. Kan cousin cu nickname kan nei ti tuan hal tu zong ka amah kha Zuli si cu. Ah. Kan cousin pawl khi kan nih cu capo duh tuk mi kan si kan family cu mu. Ka nau si kha. Okay. Ka tunnak. Okay. Siseh, cuti si ahcun hla kan van ngai ṭhan ta hna la le. Hika hin kan u Ma Biak nih hin van kan sak piak hmasat seh law. Cu khawh cun biahalnak kan van kal ṭhan lai i Mercy nih an kan sak piak te lai. Cuticun hiti te hin kan van kal te hna lai maw? Hlasak hlan ah tlawmpal te ka van chim la. Hello. Aw, ka sak hlan ah bia tlawmpal ka van chim hmasa la le. Atu i hla sak kai timi hi US kan van phan hnu hin voikhat hmanh sa rih lo mi si. Kan naupa si Benjamin nih Chinram Chinram ca i a phuahmi Chinram caah zuam u law ti hla kha si le. Makhatte kha ka video zongah hin ka ngeih thar ve mi ber a si natein nikum i ka tuah cangmi kha si. Makhatte kha ka van chim duhmi si. Chinram caah zuam u law ti kha ka van sa la. Ram le miphun caah fing le tlang kip nan cul dih, nan rethei thabat ruat. sak. Kan dawt Chinram caah cun harnak tampi nan ing nan tuar. Zuam u law, zuam u law, leng le val hna. Zuam u law, zuam u law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang zuam u. Do law, do law, leng le val hna. Do law, do law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang do u. Pipu hna nih nam le fe in rak kammi Chinram kilvengtu kan rian a si. Ralpi thawkin har hmanhseh kan dawt Chinram caah cun nunnak thisen tampi nan pek. Zuam u law, zuam u law, leng le val hna. Zuam u law, zuam u law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang zuam u. Do law, do law, leng le val hna. Do law, do law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang do u. Ka lawm. Lang ve. Nanmah pathum te lawng langhter ah hin fiang deuh rua dah ka ti ee. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm, kan i lawm. Atu hi kan uma biak he tlawmpal te kan van hal bang tuah lai i zeitindah nang hla nai rak tun ning, record nai rak tuah ning si, zeitik kum hrawng in dah hla na rak sak, zeitik kum in dah hla record nai rak tuah, zeitindah Lawngtlai a ṭhang lianmi na van si tikah mu, zeitluk dah na dirhmun hla lei kap ah a rak si timi kha mah kha kan hnulei zong ah mercy ka hal le kei cu record history timi hi ka uar le mu. Cu ruangah cun hika hin nangmah zong van hal kan duhmi cu zeitindah history na rak tuah timi te kha mah te kha mipi nih fiang deuh kan van theih khawhnak hnga ding caah khan cu hlan deuh ahcun hla sak deuh lawng khan hika hin nan i chok vak le hla nan sak le hika hin mipi nih fiang deuh na sining kan i theihnak hnga ding caah khan phorhlawt salo maw history si. Cucaah cun mah te kha na sining te kha fiang deuh te khan mang kan chim kho tuah lo timi kha kan van sawm. Hello, kha ka lawm. Masa in keimah le ka chim hlan ah tlawm a dang deuh. Kei hi kanmah Laiholh te hi upat hnu i a cawk chommi ka si caah hin ka holh hi kai har ve ngai le cun a kan zohtu pawl zong nih khan kan theithiam zaangfahnak in ka theithiam u ti kha zaangfah kan in nawl hmasak si. Mah ti khan ka van chim la le hla ka saknak khi cu Ngakchia te ka rak si ve lio kum 14 15 hrawnghrang ka si lio i a hramthawk ka te i kawhhran hna i khawmpi kan rak ngeih hna i rak sa ve tawnmi ka si. Natein mah kha lio ah kha cun Mizo hla tein ka rak sak tawn. Cun kum kha van vei lo le 1991 ah khan Macukum ah cun Saiha district Lawngtlai le Saiha kha Chimtuipui district a rak si lio kha si. Mah khan MZE kha kan rak dir ve. Cun i Bit and Solo contest kha district wise khan district Mizoram pumpuluk khan district wise khan kan rak nei ve. Mah cuk ah cun kai zuam voi khatnak a si. Nu ah khan pakhatnak kha ka si ve. 91 91 kum si cu. 1991. 1991 ka ngakchia ve re ngai keimah zong kha. Cun thlafung khat le bang hna cu mah te i per ding kha an ti ve vang khan o tum ding an ti ve vang khan guitar kha ngan tung ngan pa le a dik te ma ti khan ka tlai ah kha cun ma ti hin ka ti kho lo cu a tung pi hin ma ti hin kai tum le. Na rak ngakchia ngai rih hlah maw mah lio ah cun? Oh, ka ngakchia ve rih ngai ko. Salai ca. Choreo chut let lo ahcun ti ka kum kha makha lio ah khan in 15 maw 16 hrawnghrang ka si la a. Exact khan ka chim kho lo chut let lo ahcun. Hlan lio caan ah khan cun tu tu i kum 14 15 na cu an fim dih cang khi mu. Kha lio caan ah khan cun khi molh Se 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 kha lio i kum 14 kum 15 hrawnghrang in kha bantuk zuamnak te pawl ah mu na rak zuam khawhmi kha cu se na rak advent ngai tinak se. Ah, si minung kan tlem bantuk khan hlasa pawl hna kha kan tlawm ve cu. Cun mah kha kha si le cun kum kha a van kal thluahmah le 1997 1997 ah khan ka album hmasa ber ma cucu driver pawl nih mah la ti hla ka rak sa Mizo hla tho si cu Pu Si Za Than Lian hla phuah hi si le i ma cucu ka rak i chuah voikhatnak si cun Aizawl hna kha ka rak tlawng bal lo. Kanmah kha cu Lawngtlai i ummi kha kan si le thingtlang tukmi kha kan si ve rih cu ma kha lio ah kha cun cun Aizawl tlawng cu chim loin recording le bang kha cu zeitin thla recording chung hi um ti zong kha ka rak thei lo. Mah kha ahohmanh a ka hruaitu ding zong kha an um lo keimah kawl te khan kai kawl ve le mah kha ti khan recording ah khan ka lut ve top si zeikip kha hei ka blind ka blind tuk cun a hnu ah atu tiang hin ai makha lio i a ka zohkhentu hna ka ngei lo kha ka van chia taktak si ti kha atu hnu ah hin kai fiang mi ṭhenkhat hla an van record ah kha cun music hna khan rak tuah hmasak ma cu hnu ah sound check kha atu bantuk khan an van vei lo le ma ti khan i duh saling te khan rak record khawh kha si cu ma kha ka thei lo cu pakhat nih khan in lenglei khan guitar kha mathin a ka tum piak le hlasaknak bawm chungah te khan glass chung vek si cu ka dir le mati te khan hla kha ka rak record si a tam zawk kha ma cucun ka rak record si cun na duh lo mi kha complain ding hna tuah ṭhan ding hna kha na ngei maw ti an van ka ngaihter ka ning ka zak tuk le khual ka si ṭung cun Aizawl hna kha ka rak tlawng bal lo caah khan a zeikip kha first phase ka ti kha ka hrang ah cun kai har tuk le zeihmanh i ka complain lo hrimhrim. Ah a ṭha viar a ṭha viar kha ka ti le cu ka album pakhatnak kha cu ka rak tlamtling ve mi si. Kai har ngai. Cun ma cu hnu ah cun a pahnihnak kha 2000 kum ah khan ka nu nih khan ah kan thu kanmah thu in a pahnihnak kha cu i gospel hla sa ve a ka ti. Gospel lei ah khan ka kal lo le ka tui lo tuk maw si kanmah ṭhung khan ka tui lo tuk le natein ka nu nih khan a ka ti vang khan ka nu bia-el ka nu le ka pa bia-el kha ka rak hreh tuk. Mah cucun a pahnihnak ah cun nuam ring um lo kho ve ti kha ka tuah ṭhan 2000 kum a si cang. 2000 kum ah. Mah cucu natein ka nunpi lo cu keimah kha gospel lei ka kal lo vang khan ka chuah sawsawh ve si ko copy 1000 zong ka zuar la lo a zei ah ka re lo cu ka rak molh ve cu keimah zong kha ma cucun ma cu hnu ah cun i Sangau lei VCP i Pu Zanawl. Ka thei ko. Pu Zanawl nih khan a kho a biakar lakah makha vei lo kar ah khan in ka van vei lo ta lok la thil pakhat ka van chim ta lok la Doordarshan Doordarshan nih khan Lai hla sa ding khan an ka au. Lai hla ka rak sa bal lo. I nate khan in cawng a ka ti an kan ti a si maw? Cun ka cawng ve le cun kan Laitlang ram nuam timi kha ka cawng si. Cun pakhat CZ Than Lian hla fung pakhat khuari aw ka album hmasa ber i ka tuahmi a ka record lo ahcun ka chim kho lo. Mah cucu Mizo hla si le Lai in kan let. Mah cucu fung hnih Lai hla cu ka sak. Cun kan Laitlang kan Laitlang ram nuam ti kha Lai hla cun ka sak hmasak cemmi si. Cun mah khakha Doordarshan ah khan kan chiah si. Mah cu Pu Zanawl nih cun van hmuh. Ai mah biak Lai hla na thiam tuk. Mah cu van cun kan sponsor la. Lai hla cassette na tuah la a ka ti. Ai ka pu ka ngam lo ee, a holh zong ka thiam lo. Cun VCP kha Village Council President. Ka thiam lo sangau ah hlasak thiam kan hawi le zong an um ko. Cun holh zong an thiam. Fial ko ka ti le ai nangmah sak hi ka duh a ti tlat cu. Mah cu cun sangau ah hna cun khual ka va tlawng ṭhan. Hla kha ka kawl cu. Cun ka hawi le pawl sang hngak te, ma chung te, ma chung ci lio ben mi tu Aizawl ah um ka van chim thluahmah la. Cun sang hngak la kan Lai Idol ngeih hmasak cem Linda Lalchan Him nu kha si. Sang hngak cu mat khan ai ka bawm u hei Lai hla sa dingin an ka ti le ka thiam ṭung lo le nan ka bawm lo ahcun ka ti. Cun he ti khan an ka kawlpi. Cun mati khan kan ṭial le Lai horop zong khan ka ṭial kho lo. Keimah nih ka rel thiam ding te khan Mar horop te khan ka ṭial. Cun mati khan album pakhatnak cu makha lio kha cun a ril kha si kha a ril i a virmi te kha si. Aw makha kha si le makha cu kan tuah. Cun makha kha kan tuah dih khan khakha thong hnih pakhat maw si thong hnih pahnih ti kha kai fiang ti lo exact khan ka chim kho ti lo. I council veng i YLA conference an ngeih kum kha si ti lawng kha ka chim khawhmi si a kum kha cu zei paoh siseh mah ti khan kan release ve si makha lio khan Pu Mang Hung Cin za CEM lio kha si le makha nih khan CEM nih khan a ka release piak. Natein Oi ka lung hi a dong tuk le mah hla ka rak tuah lio ah khan mar holh i mar holh zong i holh ṭhi oh sorry Mizo holh i a holh ṭhi ṭha kho lomi kanmah Lai holh kanmah Lai nu Lai pa si hna seh mak zong nih Lai hla te cu ah eng tan ngei maw i siam le a ka ti pawl hna khan um. An rak um len ve cu ti. Aw kum khat ah hin copy 300 kha ka hralh kho lo. Aw ka zuar kho lo. Mah kha si kai har tuk le ka lung kha rawk tuk le natein Pu Za Nawl nih khan ai mah biak lungdong hlah. Kan manh lo zongah a poi lo ee Lai hla kan chuah hrimhrim hi ka duhmi si a ka ti vang khan keimah zong kha ka dam. Natein mah hla te kha mah ti khan kum kha a van kal thluahmah le thong hnih panga maw si paruk ah khan kum hnih kum thum a luan hnu ah si cu mah hla te kha video i tuah kha ka duh ṭhan si. Cun mah ka voice um sa mi pin ah khan fung thum kha ka chap. Lunglen a zual ti le dawtmi he i ṭhen cu ti le lungkil na thar ṭhan tawn ti kha fung thum kha ka chap si. Sak hau la. Mah kha kha video ah han ka tuah si. Mah ka lungdonghnak hla kha atu tiang i ramthumnak ka phanh khawhnak kha si. Mah cucu kai chir lo. Cun ka van a ṭha. Mah kha kha si le. History ṭha tuk na kan tuah piak cu Lai hla kan chuah piak hmasat bik mi. Cun mah kha lio ah khan thong hnih paruk maw panga maw paruk pasarih ti hrawnghrang kha si cu. Cuan in i makha lio cun TV hna khan demand channel kha rak um cang. Cun Mizo holh cun hmehchuah channel kan timi kha Mizoram hlasak thiam zong siseh, Lawngtlai lei zong in siseh, Mara lei zong in siseh, video kha mah ti khan kan i zaih le kan i chiah tawn, an i chiah tawn. Mah kha i mah innchungkhar aṭang khan remote te khan mah ti khan an hmet le kan duh hla paoh kha mah kha an van ka an van kan chuah piak tawn. Mah kha caan kha si le natein pakhat mah khan video kha kei cu ka ngei ve lo cu. Cun ka video voi khat tuahnak bak ah khan zuar khawh khan CD khan Mah khan kan tuah. Zozam kha lio ah kha cun Zozam kha Mizoram pumpuluk ah cun a ṭha, a ṭha cemmi si. Cun a fian khawhnak ah cun Sensiari film, Mizo film Aw, aw, a rak tuahtu pa ti khan si. Aw. Mah khan si le Vaivakawn ah khan an um le mah pa nih khan ah mah bia na lai hlasak hi Mizoram ah lai nan tlawm ṭung le Cun video tuah hmanh hi a fak ṭung le zeitin thla si la na cawi tuk la hi a ka ti. Cun Na liam tuk. Aw na liam tuk la a ka ti. Cun keimah nih cun aa Pu Zel Mizoram hi ka market ding a si lo ve ka ti. Khuaka thlan market ding cu si hnga ka ti. Ram thumnak ah si la ka ti. Mah khan mah cu US hna, Malaysia hna, Canada hna, Norway hna kan Laimi phun umnak kip ah ka kuat la ka ti. Mah kha cun a lung kha van thar ka ti hnga la maw? E mah bia khi a quality hi a ṭha ding a si. Cun Mizoram pumpuluk ah bantuk video a tuah khomi number one bak a si. Cun Mirang ram, Mirang ram i kuat dingmi a si caah mah bia quality a chiat vai ahcun kan hmai hnawm la ti ve a nau le pawl kha chim ve ka van kha ṭha ve le maw. Mah ti khan anmah duh bantuk zong khan shooting hna kha ka tuah khawh lo. Art and culture khan ah khan training ka rak ngeih lio kha si lam hna kha kan cawng cu. Mah kha a kar ah zel khan nikhat ah fung hnih zel dih ding kha ka ti len khuaruah hi har ngai. Kanmah Aizawl lam kan hlasak thiam pawl nih cun hlafung khat hi thlakhat hna an van vei lo le ti le mu mah bantuk kha si le mah ti khan tawinak in ka van chim la ka holh hi ka har ve ṭung le mah ti khan ka van vei lo le kan van dih le cun Mizoram ah zong hin mah bantuk a zuar khomi a Mizoram pumpuluk ah hin CD cassette i a tuahmi ahcun a hmasa cem ve mi ka si ti kha ka van chim duh ve nak si. Si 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 ṭha tuk ṭha tuk. Kha si rih seh mah kha cen si rih seh. Laiholh na thiam tuk ṭung. Si. Laiholh nan thiam ngaingai. Si upat nan tlak. Si ni history nang kan rak ṭial piakmi a ṭha tuk cun nai rak zuam ning mu. Si a ṭha tuk hringhran. Si nihin ni caan zong ah hin hi thil nan tuahmi cu atu bantuk i nan man ratmi zong hi upat awk na tlak timi mipi kan u le thinlung ah nan um i maw mah ruangah khan atu bantuk hika hin nan van phaknak zong kha si le hika hin hi tuanbia nan ṭial cuahmah ko atu zong hi ram le miphun caah hin nan i chok cuahmah le maw mah hi tuanbia nan ṭial cuahmah mi kha si ko. Se kan i lawm. Hika hin Chin te hi a konglam ka van theih deuh nakhnga ding caah keimah biahaltu hrimhrim nih cu khawh cun vei a ngaitu zong nih nang zei zeitindah hlasak nai van thok ning a si na hlasaknak zong a sau maw timi te kha maw zei bantuk hla hna dah na sak deuh timi te kha tawite in mah te cu van hal ta kan van duh. Siseh, ka lawm tuk. Kei hlasaknak ka sau ngai ka ngakchia te bakin aa thokmi ka si. Sunday school in aa thokmi ka si le. Bawipa na ka zaangfah i Sunday school khawmpi ciwin timi khi a um peng ve khi hlasak zuamnak zong a rak um peng. Le kaa zuam ve nak cun Bawipa na ka zaangfah le laksawng ka lak ve lengmang. Pakhatnak hi ka si ve deuh ngot ko. Sunday school ka kai lio tein kaa thok cang hla ka sak cu. Atu laksawng ti tikah zei bantuk hla i zuamnak zei ban laksawng na van lakmi tete phunphai khi fiang deuh in kan van chimh khawhmi um lai maw? Tlawmpal a lian deuhmi lawnglawng. Ngakchiat lio hna kha cu hei chim chim chih la ma. Ngakchiat lio kha cu um ko seh upat deuh hnu ah zuamnak phunphai na nai zuam i laksawng na ngah timi bantuk khi khi bantuk hna khi a um maw? Um 2014 kum ah khan Lai Idol hmasa bik an tuahmi ah khan ka rak i zuam ve i palinak ka rak ngah ve. Lai Idol Lawngtlai ah maw? Aw tu i ka nu biak i chimmi bantuk Linda Lalchanhim anmah pawl he khan aa zuam ṭimi hna kan si. 2014 kum Lawngtlai ummi ah khan cun Mizoram pumpi PYD hlasak i zuamnak ah pakhatnak ka rak lak ve. Oh, a sareng sareng. Atu he mi min lo nan sin ha ka pawng ka pawng ṭhumi pawl he ka pawng ṭhumi he mi min lo lawng te an si he. Se se ṭha Pathian nih lam an hruai hna le bantukin min ṭhatnak tete nan rak nei, nan i zuam. Hmailei zongah Se ram le miphun ca Pathian nih in hmang chin ko hna seh timi te kha van chim ka duh. Short question, short answer salai maw? Atu hi ram zeizah dah nan phak cio cang? Cun US ram atu hi nan van phak tikah hin US ram nan van rat tikah nan ruah ning hna a si maw timi te kha cun atu state zeizah dah nan kal nan ba tuk maw zeitin dah nan experience te kha mah te kha van kan share ding kan hika hin Mercy Mercy ka van hal hmasat lai. Okay, ka lawm. Tu hi a state thin cung kan palh lo khin cun 15 nak tam khi si cang. Cunin um, zeitindah pakhat nuam na tinak cemnak ka ti ma? Se sa hlah a nuam a nuam a nuam zong khoika dah van fonh ko usih le te. Atu tiang khua nan tlawnnak zong ah hin khoika dah a nuam cem state tiah nan ruah maw? Kha bantuk te pawl hna zong kha. Khoika dah state a ṭha cem tiah nan ruah? Khoika nan tlawnnak ah dah Laimi nih an i don ning hna zong a nuam bik kha kha pawl kha cawh dih khan atu lio i US ram nan tlon lennak te kha nan thinlung mi paoh kha share kan tuah ko. Keimah keimah ah khan cun kan kalnak kip khi a nuam dih state kip khi khua kip khi nuam dih. A ruang cu an lungthin dihlak khin an rak kan cohlan. Cun kan concert te zong khi siseh ram thumnak tu kha interview nak ka chim ka chim cang bang khan rianṭuannak ram si kha tikah khin kan concert te hmanh khi sunglawi tuk tein an rak kan welcome ah kan rak kan rak don. Cunin an kan chawnh khen rawl te hna an kan chumh piak. Cunin khoika paoh khi nuam ka ti dih khi cu a nuam dih kan kalnak paoh paoh nuam dih. A za ko lo ma? A nuamnak cem um lo, a nuam dih. A nuam dih ti cun a hmaan a dik la lo ah. Cem A nuam dih cu a cem ah khan cun kan kal ka hmuhmi US ram kan phak i ka hmuhmi a nuam cemmi cu keimah cun New York khi nuam ka ti cem. New York ma? Yeah. Okay, a khua tu kha a nuam na ti te. Oh, a khua nuam ka ti. A Laimi nih an i donnak le nan tlonlennak ah khin khan cun a nuam dih ka ti. A nuam dih. Okay, good, good. Kha hika hin uma biak te. Khoika dah nuam bik mi state si tiah nan ruah? Cun Laimi nih an i donnak hna maw? Khoika Laimi state a ummi khi dah an fim cem le an polite cem? Oh. Kalnak ah hi cun an fim dih, an polite cem natein Indiana hi kanmah Laimi phun hawi umnak ahcun a tam cemnak a si ruangah hin hi kaa ngeih deuh maw ka ti la, zeitin thla ka ti la, kai nuam deuh. Nai ziak deuh te. Aw, aw, kai ziak deuh. Natein a nuamhnak lei ahcun Mercy chim bantuk khan New York kha cu nuam cu ka ti ko. Oh, New York khi a nuam tiah nan ruah cem ko he te. Se se. Atu hi ram zeizah dah na kal bal cang? Ah, a ram mah hi cun nikum khan Australia kha rak phan ve bal. Cun tu US hi si ko. Tu he, Phan cu ko kha Thailand zong na phan. Oh, si oh si tak si tak na tein kan Thailand phannak kong lam kha cu na phannak kha than chim ta. Malaysia i kal kan tim an kan au makha ruangah khan kan phan kho lo le Thailand ah khan kan i din makha kha sia shopping ta kan tuah le ma cu lawng cu si Thailand cun Australia US a si cu adang adang cu ka phan rih lo. Atu Thailand le Australia le US na phan. Ko nang te. Oh, si ve ko kei zong. No, Australia ka phan rih lo. Australia na phan lo. Ka timtuah cu hadi ka timtuah cu aman lo si di. Okay, si se. Ha, India ram cun ka phan dih ko. India ram si khi a min thang mi khi cu ka phan dih vir ko. Tu he Lawngtlai ah nan um si lo ma? Oh, si si. Zia Kawlram hna nan phan bal lo ma? Ka phan rih lo. Kawlram zong nai ngai chia pe si nan ma hrang ah cun. Tidim Falam khi Kawlram si ba? Si si. Oh, ka phan cang. Kum thong ni hlei lia ka phan cang. Okay, Chin te nang te atu ka van halmi chungah khan US ram na phakmi hi nai ruah ning bantuk hna a si maw a khua le ram zong maw? Khoika khua khi dah ai dawh bik na ti le nai nuamh bik cun Laimi nih an i donnak na khuasaknak ah khoika dah nai nuamh bik? Oh, si. Bik ti ah khan cun a filor te khan pakhat te ka thim hau deuh phun ka si. Kei ka ruah ning ah cun a kan dawt dih ko. Pumpak khi pumpak le bang ah cun kan dawt dih khoika paoh khi. Na belte in bik na ti ahcun San Antonio ah kan don ning te khi ka lunghmuih bik. A ruang cu kan va phanh bak khin airport ah khin pasta si LEK BK pasta hei ti. Cun cun PAYLA GS hei ti, Vaurawng team hei ti. Te khin an rak kan piah dih le caku te khan ka uar ngai ma kha te ka lunghmuih. A dang zong an ṭha dih ko. Si ka ka ca dang pawl kha an ṭha lo tinak sa lo khan maw? Bik na ti za khan ka van zoi ka van mah chim na ruangah si ko. khan zei state pawl khi dah ti zei state khi dah kha bantuk ah khan an pawl lai ti zong kha kan theih a hau cu cun khoika state i an leadership dah a ṭha an i timhlamh ning ho dah a ṭha timi tete zong kha khate zong kha biapi ngai le maw? Mah ruangah cun atu bantuk nan van chim te ah khan a dang pawl kha an zei lo lo tinak sa lo khan aho dah a fel timi zong kha kan theih ve hau cu. Si sia chikhat te sia te ka u hen ti ko ning lo u bik state dang zong nan ṭha lo kan ti duh ka ti duhnak si lo khan a kan haltu nih khan bik a ti caah khan pakhat te kha van i thim hau caah khan ka ka lunghmuih bik mi ka van thim ka si nan zapi te nan ṭha dih. Si si an zapi an ṭha dih ṭha bik lam tu cu tu kha San Antonio na ti ma? Okay. Mah kha kha khaka state ummi kha upa pawl kha management an thiam an leadership a ṭha vei an hruaitu an upa le an fel tinak a si. Mah kha kha theih ka duh a ruang cu state kip ah hitin khua nan tlawn tikah khan nannih kha experience a va tongmi nan va si le maw? Cucaah cun kha atu bantukin bia kan i ruah hna tikah khua nan tlawn tikah Laimi kan umnak ah khoika zawn te dah an thil tuah ning a rak ṭha timi te kha nanmah sin khan bia ka van theih duhmi kha si. Le kan i lawm. Cuti si ahcun atu cu hika hin nungak Mercy nih hla fungkhat an kan van sak piak ta lai. Mm. Khari ka van i timh chung a rak khawh ko. Nai van timhtuah rih lo ma? Nangmah nih a ṭha bik na timi. Lairam lo cun ka si seh. Okay, Lairam lo cun timi ma? Lairam lo cun timi van sa ko. Nangmah nih a ṭha na timi paoh. Wait, sorry. Kan Lairam a dawhtertu Thal caan chaw leifai ceu le vaurawng par hna Tlangkip kep par dawh hna nih hun thuam chin hna ko Khui kan cim lo semnak Lairam dawh hlei iang ngei Maw Lairam nak lo cun ka tei kho lo Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ve Lai miphun le Pathian tel lo hin cun Kan nunnak chang bau rua ka ti Lairam lo cu Zei can hmanh i thleng ai kun ka thinlung ah Lairam dawh ka tlaihchannak aa thleng lai lo. Lai miphun insem hrinmi ka si caah hi ka phun hawi sin Lai ka sinak dirpi ko ning. Maw Lairam nak lo cun. cu sifak ramhar kan si caah fimthiamnak rumnak in cun hawi kan tluk lo. Sihmanhseh mithiam sang ram nih an ngeih lo mi kokek thil chuak in Lairam nih kan nun a cawm. Maw Lairam nak lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ve. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun kan nunnak cham bau rua ka ti Lairam lo cu. Maw Lairam nak lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ve. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun kan nunnak cham bau rua ka ti Lairam lo cu. Bau rua ka ti Lairam lo cu. Hello. Zeilo lei ah kan van kir ṭhan ta lai. Kan Zoom he kan van auh ta lai. Tara. Lum A lum maw? Ai, lum lo. La ka sak ruangah a si. Ṭha ṭha kan i lawm. Tuzaan cu na lakhuh hi nai rem taktak si. Na ka cawk piakmi si lo ma? Ah, tuzaan cu he vaurawng saṭaal kan i lak ve le. Keimah saṭaal in he ka lakhuh ve an van khuh viar ko he. Se. Ka hin ka khabawi lakhuh kha khoika dah ka chiah ti ka thei ti lo le he. A poi tak si ka bawi lukhuh pei kha ka duh cu. Ah. Okay, cuti si ahcun vei kan kal thluahmah la le atu bantuk biaruahnak kan van neih tikah tlawmpal khi nihchuak zong kan van sai pah hna la, thluak zong kan i test pah hna la. Video chiah dan pi nat lo e. Ha? Zeitindah um? Ai, a za ko te. Ma ta hi ma. Zeitindah um? A cunglei langmi khi tam deuh tuk ka ti. A cunglei ma. All right. Kan khup. A za ko kha. Hi tluk za ko ta ko, hi tluk za ta ko. Okay. Tluk cu za ko rua dah ka ti. Si. Mah te na van ṭha deuh reng. Hika hin kan um ah biak kan van hal hmasat tuah lai nang he upa deuh cem na si le hla lei ka pah mu. Pa lei deuh na si le hlasak thiam pawl he hlasak thiam lawng si lo zei paoh hi soisel cu ton peng he se zei tuah paoh ah mu. Tuzaan kan biaruahnak lam tu cu hlasak thiam nan si caah khan hla lei kap he pehtlai in nan life ah maw nan tonmi ah soiselnak zong nan va tong kho ciomi kha si le zeitindah soiselnak he mipi nih soiselnak an i tuah hna tikah soiselnak he zeitindah na tawnghtham zeitindah na handle timi te kha mah te kha nangmah na life a kal ning hla lei kap in pehpar in maw zeitindah hla na sak tik zong ah siseh a aw cu ka uar lo ka aw a ṭha lo ti phunphai zong kha va si kho men. Kha bantuk hi pehpar in khan zeitindah criticize a ummi kha na handle ning a si, zeitindah na tei timi te kha van hal kan duh. Aha si. Ka lawm. Si keimah bik ah te hi cun ti harnak tete mah bantuk an kan soisel deuh pawl hna an kan uar deuh pawl hna kha minung kan si le ai lo lo viar le mah kha konglam ah kha cun kan lungthin fahnak kong deuh zong i a amah sak dan cu ma cucu ma kha kha cu ti ṭhawlnak hna mu mak mak kha kan ton zong ah hin dai te i um ziar ding ti hi a ṭha ka ti cem le keimah zong ma cucu ka rak si ve dan a si. Dai tein um piak. Aw, let lo an bia kha let lo i dai te i um kha a ṭha bik mi a si ka ti. Cutete cun dai tein um piak he nai thim mi sile cutete cun na um tawn ko tinak si cu. Um tawn ko. Okay. A ṭha. Kan i lawm. Cuti si ahcun hika hin Mercy teh zeitindah mi nih an i sawimi na hla sakmi cungah zeitindah na ti tawn na duh paoh in man hei leh ve ko hna maw zeitindah? Ka lawm. Ah, hlasak kai thawh ve khan cun in fan zong ka nei la, a ka huatu zong an um la, ka hlasak ai dawh lo titu zong an um la mah kha cu khi keimah kan lungthin ah khin a um cia seh. Zeiti paoh i a ka soisel tu zong an um la kha tikah khan a tuar zia thiam tu ding cu keimah ka si. Hohmanh ka let bal lo. A ka uartu zapi zara an um tikah khan a ka uar lo tu zapi zara an um la timi kha cu kai theih cia si tikah khan haters um hin cu lo mah kha cu keimah ahcun zeihmanh si lo. Ka let bal hna lo. Silent is the best answer. Good. Chin tete zeitindah hi kong ah zeitindah na tongtham tawn ning si? Hram bakin ka hal tuah. Se hla hla lei ah hla a sami na si tikah maw? Hla na saknak ah a si ah khi na bo ah na life ah khan maw? Hla lei deuh ah a kalmi na si tikah mipi lei nih kan i uar an ti mi zong an um la, a ka uar lo a timi zong an um la, thil na tuahnak cungah khan tlawmpal lungtling an soisel mi zong an um lai maw? Kha bantuk soisel na ton tikah khan mah soisel na tonmi kha zeitindah lehnak na tuah timi te kha kan biahal duhnak si. Si ka lawm. Vawlei kan nun chungah cun kan thangṭha peng na lo le zei a bikin hlasami le bang cu kan thangṭha ngaingai kho lo le kan va nih deuh zongah hawi hlei in nih kan chuak tawn. Kan ṭah zong hawi hlei in a ṭap tuk hei ti khin kan chuak ṭheo tawn i khi si caah kei cu ka lerh ngai ko ka tuar khawh ngai khin ka theih ve le le kha si ko. Okay. Poi ah ka chia tuk lo. Siseh siseh ṭha ṭha. Mah khakha se zeitindah hlasatu dirhmun nan si tikah zeitindah nan handle ning dan a si timi te kha maw? Mah khakha kan van hal duhmi hna kha a si le cuti si ahcun nu nan si le teh nu nan si le amah mah hi cu hi nungak pahnih tu hi ka hal ko hna la. Nu pawl nih hin maw nu pawl nih hin phun 13 pa sinah hin phun 13 maw pa sinah hin an sinak an langhtermi a um. Mah cucu a si i nannih zong hi pa pakhatkhat nan interest pahmi maw maw a um ah siseh atu cu hi tein nungak nan si le tein ai chok mi hlasaknak ah ai chokmi nan si le maw mah kha nan nunnak te ah khin pa pakhat khat nan interest mi a um tikah zeidah na langhter tawnmi a si zeidah nan langhter tawnmi a si timi kha kan hal duhmi hna si. Ka biahalnak kha nan theithiam hna ma dak asanatein nan theihthiam si ahcun nan i fiang ko lai. Zeidah pa nih na langhtermi kha thei seh tiah na hmuhsak duhmi te mah cucu nu nih phun 13 an tuah tawnmi a si. Cu chungah cun phun khat phun hnih hrawnghrang tein mi nih hiti hin ka thei tuah seh tiah na langhtermi zeidah na langhter tawn timi te kha Mercy nangmah kan van hal duh. Kei cu bantuk ngai ka ngei lo. Khi tu zong ah a kan zohtu hmanh nih khin nan ka theih colh la dah kan ti. Ka holh le ka umtu dan khi mi frank ka si kei cu. Transparent bak minung ka si. khi thil khi a thli thup in tuah lomi minung ka si. Cun ka holh ka umtu ah khin an ka theih colh. Cun mi khi ka thei hna seh. Cun bantuk minung pa cu ka uarmi an si ve bon an si ve fawn. Cun cu lawnglawng cu si ko, a dang cu zeihmanh ka nei lo. Keimah ka nun hi keimah hi ka lifestyle hi khi I open, transparent vek si. Kei cu lih chim khi ka fih tukmi si vawlei cungah hin. Cun ka tuah duhmi cu ka tuah ko. Cun in i ka lifestyle khi transparent a si. Mah kha ka thei hna seh ti ka duh tawn. Cu a ka theimi nih cun an ka tlaihchan ngai ko. Okay. Answer na van chuah men la lo ka ti la donghnak ah na van chuah cu. Ka hal ti lo ko ka hrawmpi lam kha cu. Okay, kha nang zong kan van hal ve nang zong phun 13 um ka ti kha. Phun 13 zeidah pa sinah na langhter duhmi na langhter tawnmi i tuak hmanh. Na interest pahmi pa sinah khin zeidah na langhter tawn tin in hal ko ning. Nu pawl nih an langhtermi. Kan duh tuk hei ti tawn ko lo. Nu nih cun kan duh tuk an ti ve ko te. Oh, oh sinak vialte a ka cohlang a ka chim thiam lo. Kan duh tuk hei ti lo za si ko. Ve na nan sam hna na kirter deuh lo ma? Eh, kirter deuh ve. Hmur sen si te hna sen deuh hna na thuh deuh lo ma? Thuh ve ko. Thuh ve ko. Kha bantuk phunphai kha nu nih pa pakhat an van interest bak ahcun an dirhmun kha ai dang colh ti cu cu an saṭal ṭhopmi kha mu. Man ngai. Cucaah cun kha te kha zeite khi dah na dirhmun na khuaruah ning mi pakhat na interest mi van um le cangka te khan zeite khi dah na sining nai van thlen mi te a si timi te kha kan van hal mi si cu. Cu maw hi cu darling ka ngeih kan ngei ko cang le rak ka rak ngei ko cang le le darling ka duhmi pa ka ti la chim thiam lo eh khi khi ti ka sa tikah khin ka duh ve ko ti ka ruah ka thei ka van hmu bak ah khin cun kei cu khi ka felter ngai cu. Felter. Oh, kan inn hna a rak leng tim si law inn hnomh te hna khi ka duh lo. Okay. Cun a pong i ka ṭhut dir te ka hnom tam ngai hna khin ka ṭhut hna khi ka nuam lem lo khi felnak khin ka hman ti khin ka ruah le. Cu si ko. Okay. Cu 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 zong cu nu pawl nih an langhter tawnmi sining si cu. Kha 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 mah pawl kha theih awk tlak taktak mi si kha mu. Kei cu cu mu pakhat te van chap la. Darling pong ah cun kei cu ka wan i ṭamh ka huam bak lo. Ka huam bak lo kei cu. Darling na neih darling na neih ko tu ah hin ṭamh na huam lo deuh ti Ai ka huam lo chinchin ah. Ka huam lo. Simple living, high thinking timi ka nunpi. Uma biak ma cu nu sining ah na zum ma? Ah minung hi kan i Kan i khat lo cu. Le kan i khat lo le amah sining te chim ahcun Kan min hmanh ai khat ti lo cu, kan i khat ti lo rengreng cu. Atu cu tlangval neih ko ahcun pei vei nan i ṭamh huam deuh ding cu si cu. Ka huam lo cu. Keimah ai ṭamh tukmi minung khi ka si lo. Hrimhrim in keimah cu simple te ka um. Keimah ah mu. Okay, cuti si ahcun zei lo mu. Atu mino te nan si ve rih hna le atu bantuk zong hi friendship mu i hawikomhnak bantuk te khi kan neihpimi hna si tuzan biaruahnak te zong hi. Kha bantuk ve ṭhiamṭhiam khan mipi an kan ngaitu hna ca zongah an thinlung thadamnak ah si ve seh timi khi ideology cu a va si. Le hika hin atu hi tuzan biaruahnak hna zong hi hika hin kan uma biak hi a huam sual la lo ti kha ka phang ngai le natein atu zan zong hi an kan telpi kho le kai lawm ngaingai. Cucaah cun kan van hal duhmi hna cu nan pathum in short to the point. Hawi le kom he nan um tikah hin zei bantuk thil nan tuah lio ti ah khin dah nan i nuamh bik nak a si timi te kha maw van hal kan van duh hna. Le hika hin uchin Chite nih kan let hmasa seh. Chinte nih van let hmasat Chinte nih Va ka hal ṭhat phot. Se Na bia hal khi hawi le kom hawi le kom he nan um tikah khin zei bantuk nan tuah ah khin dah nai nuamh bik timi kha kan halnak si. Hawi le kom he kan um ahcun capo kan sei ah khin kan i nuam bik. Okay, okay, good point, good point, good point. Capo van sai nai nuam bik te. Okay, kha capo van sai tuah, capo van kan sai piak tuah. Tu zan ah capo van kan sai piak tuah. Kha capo sai kha van kan capo van kan sai piak tuah hi mipi hi zeitindah hi atu bantuk dirhmun ah hin mipi zong van nuamhter pah ding si cu. Ai a hram thoknak bak i van sei hi cu ka siak lo ngai lian van ot lo in cun si nawl ngaih cu thluachuah si ca khan ka van sei ko la le cu ke Thantlang kan rak um lai te ah khin ka hawile pawl cu darling he ka rak ngai cu bal cu khi tikah ka ruah hna la ka hei ti cun hi a luan cia caan ah khin kan tonmi te khi a rak harsa ngaimi te khi um cu a rak um le ma kha ka hawile pawl cu gospel singer lawng te an si hna le ka ruah hna le kawl holh kha ka theih pah fap le ma cu cu ka hei ruah hna le ci ṭhip ṭhep te zan ka zoh le kei cu aw amah le keimah cu kan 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 bo ah kawl holh in cun bo ah nan rak ti cu maw ma kha ka theih pah ve i kai thaw le kai cu aw kan taba ua te chia kan i pahnih cu kan taba ua te chia tuk le kan i jin ni di ma kawl holh ṭhiam ṭhiam rak si cu mu ka theih pah le ka vai thaw duak le kan nih pahnih cu kan i zi hmui tuk le ka ti hoi na Kan i zi hmui tuk e. Atu tiang hian ka cawnpiak lengmang. Capo sei sa ka cu. Okay, se. Cun te van pe van pe ri tuah zeidah capo na seihmi lakah nai lunghmuih cemmi si? Ka puk hna na ka zoh la le tu hi ka chim ngam pa hnga lo. Puk nih aw cu bantuk ko cu ngeih ka duh cu. The chim post ah Valentine's Day ah khan an rak kan zoh mi zan theih pa kala. Eh Mang Hlei Tial nih chim ko le. Uh, zuma ka pa uk nih khan ai thei ahcun tu hi a ka vuak men la le. An an vuak ahcun ka chim keimah nih. Cycle thilri caw ding cun Aizawl ahcun a van ra le ma kan zulh. Kan hawile pawl he cun kan zulh. Ani ani rak auh ning ah khan cun duk a ti. Ani Mizoram nih cun diuk an rak ti. Mah kha kan van caw bike part caw ding ahcun kan van kal thluahmah le. Hlawn nih cun a hmai ah cun dak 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 cun hei kal le ka pu duk cycle thilri om em a ti le ani kan um ni kha ai lo lo tikah khan an rak thei lo si ai mami om lo om lo an ti le kan kal le Sui Hlawn nih cun keimah nih seh ka van hal ve a ti le ka pu cycle duk pat a om em a ti duk duk pat om em a ti le ma kha ani auh ning rak lo lo tikah khan kan rak thei lo hrimhrim kha rak si. Le ma cun van i thawh le khoi tuah nan cycle thilri kawlmi zong kan piah to hmanthlak ah kan ti kan van piah cu an auh ning mah hi hi cu duk kan ti ṭawn diuk nan ti la cu lo cun khoi ka hmanh nan hmu la lo a kan ti le kaka a si ko. Okay. Kan i lawm. Capo ca pakhat tein zeitluk dah nan si van, van, kan van seihter cio ta hna la maw? Eh, Uma biak i capo pakhat ten van sai ve tuah. Capo seih na thiam ve hna maw? Kan kan i van ngai ve tuah lai. Anih lawng hi ka thiam. Anih lawng. Ka chim thiam ve lo, chim ding zong ka thei. Na thiam pek thiam lo pek ah. Ka zaangfak ko mu. Okay. Ka zaangfak ko na ti si cun kha mercy cu no mercy. Wo no. Keimah hi ka funny lo tuk cang mi ka si. Capo ka thiam bak lo. Capo ka thiam bak lo eh. Chin te ya ka chim mi lawng. Chin te tu nih an chim chin mi lawng na thiam te. Zeidah an chim mi cu si? Ah khi public i chim chi. Public. Public i chim chi si lo mi cu. Kan lo lo. Kan thei mi ai lo tia. Ah, public chim chi si lo si ahcun. Nga lo. A si reng. Nan bo rak deuh tikah personal in nan i chim te hna lai. Personal deuh in chen nga lo. Personal deuh in chim ding phun si ro te. Zong kha kan theih mi si ko cu amah nih kan chim. Tuzan ka ti ko ruah lo pi in capo na van ka chim ter ca khan ka ke ka nih chuak lo kai ma hman. Tu ka chim mi ka amu ta ka um lo ka ti ko la mu. Mi mi zo hala khin ta ko. Kan hnulei ah khan kan hlasak thiam sui hlawn rem si ko lo mu cu. Mah te kha capo ka seihter le capo seih le keimah zong nih ka theih bak ve lomi maw ka theih thai rih lomi. A zoh ve. A kan zoh ko. Keimah zong nih ka thei thai ve lo. A chimmi kha ka ruah pah lengmang mi si ve ṭhiamṭhiam. Mah kha kha pheikhawk si pheikhawk si pheikhawk pheikhawk si kong kha si eh. Si oh pheikhawk si kha ka theih ve ding. Si kha si kha mizo holh cun damdawi ti si cang cu aw. Cucaah cun mah kha a chim le kan i chuak tuk le asinain mizo nih zeitindah mah kha kha pheikhawk si kha zeitindah min an auh timi kha ka thei ve bak ṭhan Shoe lo. police kan ti ko. Amah nih khan cun pheikhawk damdawi in nei em ka ti. Si ti kha cu damdawi ti si cang le pheikhawk damdawi in nei em ka ti na ti le kan nih chuak tuk le sinain ka ruat lengmang le Mizo kha an zeidah si hna timi kha ka thei bak lo. Uma biak nih theih lai cu. Thei ma Mizo holh in um lo te. Um a. Mirang holh ma na Chim ko se chim ko lo cu ka bawmh la. Pheikhawk damdawi ti mai ro. No, ti la. Pheikhawk si ai kan ti ve ko. Ba cu Pheikhawk pheikhawk si ai. Pheikhawk si nan ti ve ko te. Si ai kan ti. Si ai kan ti. Oh, pheikhawk si ai. Cun makhana khan cun su police kan ti khen. Makhana color kha i red le black um khi maw khi te khin kan pia le kan i fiang ngai ko kan mah le cun. Si ai kan ti ko. Okay. Siseh, cuti si ahcun vei kan caan a tam tuk a kal sual la a donghnak tu ah biahalnak ah kan van tuah hna la le mah hlan te ahcun hika hin Chinte nih khan hlasak ding kha fung khat tein khan atu khan nai van ready kho lai ma? Ready kho ko la te. Se hla kha fung khat in sak ding khan ready in vang kan tuah piak lo cu khua ahcun a donghnak ah biahalnak pakhat te kan tuah hna la le mu. Cuticun kan bia tuzan cu kan van donghter ko hna la. Na van ready lai ma? Amah lawng kan ready tuah. Ka hnar za tuk ka khuh lai. Atu lio cu dohthlennak a si bantukin ram le miphun ca zong rami kan si le ram hla ko duh tukmi te ka van sa lai. Zanmang tiangin an in ngai bantuk maw timi hla si lai. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le lai lungrawn ngei fah hringhran cu lungkil thli te ka nawl zawn ah mitthli dai ria ti bang zur kiar ma Semnak Lairam ngai in maw Lairam kan ram te ka ngai hawikom ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim mu kan ram te kha US ram nuam um lai mi nih Zaangmang tiang an in ngai vung ti mu. Ni le thla aw liam zok zok law lawmhnak ni ceu dawh tlang cang ko seh tiin ramkip in kan hram e. Kan biak cung Pathian lairel law thluachuah van nih tlung seh kan ram ah ramdang van hai loin maw Lai. Hawikom ṭha le par dawh phun an tling, zilthli nemte rung hrang siarmar law, hitin vung chim mu kan ram te kha US ram nuam um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ram nuam ram rum ah leng hmanh ning kan semnak kan lai ram hlei ahcun lawmhnak nuamhnak a tling kho lo. Sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam iang hlei par tin borhlaw maw Lairam kan ram te ka ngai hawikom ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim mu kan ram te kha US ram nuam um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ni le thla aw liam zok zok law lawmhnak ni ceu dawh tlang cang ko seh tiin ramkip in kan hram e kan biak cung Pathian lairel law thluachuah van nih tlung seh kan ram ah ramdang van hai lo in maw Lairam kan ram te ka ngai hawikom ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim mu kan ram te kha US ram nuam um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Maw Lairam kan ram te ka ngai hawikom ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang siarmar law hitin vung chim mu kan ram te kha US ram nuam um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. A lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm chinchin. Kan zate lang ding in ka van tuah ta lai mu. Last question. The last question is who? Kanmah tein he atu he video he adjust pah lengmang kan hau le. Se. Se a donghnak bik ah hika hin van hal kan duhmi hna cu atu hika hin US ram nan van ra Chinland Club zong nih he chatti ah an i vahpi hna. Zeitluk in dah hiti nan van vah hnu in hin kan ram sining hi zeitluk in dah nan thinlung chungah hin dawtnak zong a si ah kan harsatnak zong a si ah maw zeitluk in dah nan van theih deuh. Cu khawh cun US nan rak rat tikah hin nan rak ruah ning bantuk a si maw, nan i ruah ning bantuk a si maw timi te kha le zeitluk in dah kan sining hi nan van theih deuh, experience ṭha nan neih nan hmuh deuh maw? Mah kha kha le atu lio kan miphun ca siseh, kan ralkap hna ca zongah siseh, tulio kan tonmi cungah mipi cung zongah siseh, thazaang chuah a herhmi nih tam deuh zong kan chuah khawh nakhnga ding caah atu kan far le pathum nih hin nan awzai in thazaang nan chuah i atu cu nanmah zong nih khan kan ralkap hna ca siseh mipi ca siseh thazaang pek kan herh zia te kha a ṭha nan ti ning te khan thazaang rak kan pe ve u law timi te kha nan hmurka khan theih kan van duh ve i cucaah cun hika hin kan u bik Ma Biak i sin hin kan van thok lai i amah tu nih a lung ummi a van chim lai i an pathum in an van chim lai cu khawh cun kan biaruahnak kan van donghter pah ko lai. Se ka lawm. Na tein chim bantuk khan kei hi ka bia hi ka vei lo khawh lo caah hin biachim hi kai har ngai ka ti kha. Atu i kan dothlennak ah hin ka lungthin i a ummi hi cu kanmah Lai miphun hrimhrim hi lungdong lo tein i kal thluahmah kal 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 thluahmah hna usih ti kha kan cah duh bikmi cu si. Cun atu tan kanmah unau pathum pawl zong hi a tlamtling lo bubu in kan theihnak dihlak in kan au ve. Kenkip ah Makhan ah khan thazaang hna nan kan pek kan i lawm. Tu bantuk hin hmailei tu zongah siseh lungdong lo tein Pathian Bawipa i bochan buin i kan tei hlan lo cu do peng hna usih ti kha siseh a tampi ka chim kho lo. Siseh na chimmi ṭha tuk ṭha tuk. Lungdong lo tein dongh hlan tiang kan do lai timi kha si ko. Kha Chin te hika hin nangmah zong na chim duhmi te hika hin tulio te hi chance timi cu si caan te maw? Si ka lawm tuk. Si dawtmi u le nau, nu le pa, hawi le kom hna, Bawipa na kan zaangfah lai i hi dohthlennak hi kan tei hrimhrim ko lai ti hi ka zumh. Cu ruangah cun tha le zaang in siseh, sum le pai in siseh, heh nan rak chuah ko cang i atu zong heh tiin chuah ṭhan ding zaangfah kan i nawl fawn hna le Bawipa nih a caan za ti lai, ti lai i teinak a kan pek hrimhrim ko lai. Kan tha chia hna hlah usih, lungdong lo tein kal cuahmah ko hna usih ti kha kan cah duh hna. Ka lawm. A ṭha ṭha. Mercy nangmah zong donghnak ah se thazaang mipi zeitindah nan kan pek lai ka te kha. Ka lawm, ka chim tam ngai cang hi thazaang pek kong lam hi cu te. Kan ram a buai i kan ram a rawk. Vawlei cung mipi nih an kan theih ko, an kan theih dih ko global nih cun. Kan kan thazaang siseh, kan phaizang siseh, kut zong kan samh cio ko hna. Nate khan lungdong lo tein a ram a ṭhat hlan lo, cun ram a ṭhat tik zongah ram kha sersiam rih a hau la. Cu tik kha tik zongah khan kan ram a rawkmi kan ser cuahmah lio ah kan tei khawhnak ral kan doh khawhnak dingah khan kan phaisa kan thawh cio hna. Cunin ral kan tei tik zongah khan kan ram kha sersiam a hau rih la. Kha tik zongah khan nangmah keimah kan biapi rih. Le hohmanh kha lungdong lo tein lungsau tein nangmah le keimah nih kan ram kan kan tuah i kan sersiam i kan dawt lo cun dawtu kan nei lo nangmah le keimah kan biapi timi kha lungdong lo tein lungsau tein Bawipa i bochan bu te khan ram a rawh ahcun a ṭha te la timi kha si cu mu. Cunin a ṭhat tik zong kan sersiam rih la mah kha kan lungthin ah nei cio hna usih timi kha tawinak tein ka van chim si ko. Ka lawm. Siseh, kan i lawm. Ka hin se an kan rak ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Cu khawh cun tuzan ah atu bantuk in hin face to face tein hika hin tuzan biaruahnak ah hika hin caan hika hin religious and political voice caan petu hika hin kan far le kan u le nan pathum cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ka duh. Le atu bantuk biaruahnak kan neihmi hna hi pakhat le pakhat thazaang i pek nak te kha mah kha keimah ka focus duh lengmang mi kha a si ve ko. Le tu bantuk in caan nan kan pek caah hin kai lawm. Mipi nan cung zongah kan i lawm. Thazaang rak pe chin lengmang u. An umkalnak tete zongah khan ṭha tein nan rak zohkhenh hna. Kan i lawm le atu a tangmi an umkalnak zongah khan a kal rih, an kal rih lonak khua pawl zong nih khan ṭha tein rak don le rak welcome khawh, rak i zuam lengmang ko timi te kha van sawm kan duh hna. Cu khawh cun nannih zong Mizoram ah ṭhangmi nan si le Mizoram ṭhangmi le kanmah Thantlang Hakha khuate hrawng a ṭhangmi kan dirhmun kha kan i lo lo maw? Kan eidin zong ai lo lo, kan thinking zong ai lo lo. Democracy ram i a rak ṭhangmi cu hika US ram i atu i a ṭhangmi kum nga kum hra i kan um ko hmanh ah khan khika i khi cu hlanpi i 1948 hrawnghrang in democracy ram in a ṭhang cangmi a tu i a khua thinking kha cu ai lo lo. An rak advent deuh tuk cangmi kha a si. Kha bantuk dirhmun in hika hin nan rak rat tikah hin nan caah harnak zong um lai. Kan ruahnak mu ai lawh lonak zong tampi um lai. Asanatein hika hin zei bantuk a si ah tiah ka nan caan pek bak nan rak rat caah hin kan i lawm i a tangmi nan khualtlawnnak zong ah hin lungsau tein kan miphun le ram caah tiah rian nan ṭuannak ah hin lungsau kan zuam piak peng ko. Atu nan chim bantuk khan zeitindah criticize an i tuah hna tikah timi ka biahalnak chungah khan dai tein in khawh kha a ṭha bik ko na timi te kha nan timi kha mah kha mi teinak ah hriamnam ṭha bik a si. Mah hihi kan pa le nun ah atu hi ka chim duh lo na tein ka zoh lengmang mi hriamnam a si mah khi mu. Kan pa le khi mi pakhat khat nih an soi an soi na na tein leh lo te bak in hin a um pengmi hi kan pa le hi ka ngiatmi hna te hi an um ko. Cu pawl cu mi an let bak hna lo. Dai tein an thil tuahmi te an tuah ko. Kha bantuk tete kha atu zan ah nanmah zong nih nan van chimmi kha si. Mah kha kha teinak ṭha bik a si ko. Cucaah cun atu a tangmi nan lamthluan chung zongah lungsau tein kan ram le miphun caah dothlennak tuah khawh rak i zuam ko u timi kha hika hmun in hin kan van sawm duh ṭhanmi hna si. Biaruahnak timi hi pakhat cio hmanh in hin ruah hna usih law nazi pakhat le cheu pahnih hi minung pakhat i tuah ahhin nazi pakhat le cheu pahnih hi a za bak kha si. Atu cu pathum an si tikah hin duhning in bia zong kan hal kho hna lo. Cu khawh cun hla zong duhning kan sakter kho hna lo. Atu nai na van chimmi kha hla ka sak hmasat cemmi na van timi driver hmanh selaw a title a topic hrimhrim kan ka van ngeih tikah kan mah hla kha van ngeih ka duh ngai cu mu. Ṭha ngai la ngeih nuam ngai lai dah ti khi zumhnak ka nei. Le kan chim duhmi cu pathum he bia kan i ruah tikah khan duh ning in khan kan cover kho lem lo. Sanatein bia kan i ruah duhmi hna hi friendship nak a si, kan ral dohnak ah thazaang pakhat le pakhat i peknak si. Anmah ral anmah atu bantuk a re thei cuahmah mi zong tlawmpal te khuaruahnak phundang deuh tein van ruah in relax nak ding caah timi kha tuzaan ah biaruahnak ka van neihmi hna si. Hmailei tu ah caan kan neih a si ahcun pumpak pumpak te zong in hin bia kan i van ruah ṭhan te hna la le ka hai ma biak i zong a si ah fiang deuh in ka hin chin te a si zong ah maw Mercy lam tu cu biaruahnak kha voikhat cu ka neih cang le caan kan neih si ahcun hikan mah biak i le chin te he zong biaruahnak kan nei ṭhan te lai timi te kha van chim ka duh. Ang kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzaan kan biaruahnak hi vial in si rih lai, kan caan kan donghter rih lai. Voi dang ah kan i tong ṭhan te hna lai. Thazaang petu nan dihlak cungah kan i lawm. Nan zaten bye bye te hna usih. Okay. Bye bye.